Цырен-Долма Цыбикжапова, Цэдэм Цыренов. Цырен-Долма Дондогой «Миисгэй харуулшан». Алаг борохон залхуушан миисгэй амбаарай усанда харуул хараха болоо. Хулгана хасархань гэжэ хүнүүд баяртайгаар хэлсээ. Хулуухаяа болихонь, эдихэ ууха юумэн одоо. Шэнэ тушаалда хэдэн хоног тэсэмгэй, шэмээ шууяагүйгөөр үнгэргэбэл даа миисгэй. Алаг миисгэй тиигэһээр ажалдаа татаба. Амбаар соохоной мяханай мэһые мэдэбэ. Мяу, мяу. Шарамни бусал шууяха. Мяханһаа гүрдэжэрхибэл, гоёл юм бэлэй. Ажалгүй үнэгэн гэнтэ гүйжэ ерэһээр, аргагүй шара болоһон миисгэйдэ иигэжэ хэлээ: «Намһаа бү айгыш, нүхэр, хуу дуулаалби. Намда найдыш, хэлэһэн үгыш хадуугаалби. Ходо урагшашье, һабагша хоорондомнай байха. Хубаашалсахаяа абаялши, һайн байха». Хари хайшаа юм даа, гэнтэ баригдашоод хаюулан. Хараашалба миисгэй, иишэ тиишээ хулдаганан. Баабгай ноён эшэлсэ гомдоно. Бараг ханаһан амитаяа халюун хэнжэлдөө хаюулан. Баярлаһан харуулшан үгэ дуугүй зүбшөөбэ. Байна һанаа мяханһаа эрхимээн шэлэжэ абаад, тэрэ һүниндөө үнэгэнэйнгөө нүхэр үзөөбэ. Тэнтүүжэ харанхыда торожо, унажа ябаа. Үнишье болонгүй, шалгалта ерэхэлээрээ, үгы болоһон мяхые гансата элирүүлээ. Һангай зөөриндэ ороһон хоёр хулгайшад һана һуужа, һайса панхаруудаа гээшэл, һалаа гээшэл. Цырен-Долма Дондогой «Нютагай магтаал». Добун бүриин үльгэртэй, домогоор баян нютагтайб, элинсэг гаралай үреэлтэй Эгэтын тала гэдэһээ. Булган хадын оройдо бултан яһан сээжэб. Араг яһан сээжэ соо араата гүйлгэдэг болоһон гээ. Һалхи бороо наранда һархин элжэ үмхюрдэггүй. Баатар хүнэй яһан гээ, бабжын хүдэр сээжэ гээ. Бултууландаа шабхайн харагдаша, буурал баабай шулуундаа хүлэг моринойнь туруунһаа хүнхэгэр нүхэн үлэнхэй юм. Гэр шулуунай һуурида Гэсэрэй һэлмэеэ нюугаатай, бэдэржөөлһэн баатар бүһэдөө хабшуулха заяатай. Гэрэй шэнын гэдэһэтэй Гэнэтэй шолмос дайсанаа Эгэтын голдо хүсэжэ, эритэ мэсээрээ дараһан даа. Хуурай маарагтын гурьба хуурай бэшэ болоһон гээ. Шолмос ехэ дайсанаа шуһаар урдаһан болоһон гээ. Гэрэй шэнын гэдэһэтэй Гэнэтэй шолмос дайсанаа зол жаргал асарха зоной түлөө гэһэн даа.